üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Või oma koduaias või kodumajapidamiste ümber, aga samuti ka tööle, koju, koodi, kooli, igale poole kõndimised, liikumised. Tervet teratud aastat on kindlasti, ma arvan, paljude nende osavõtjate eesmärgiks ka ja olles paljudega neist kõnelenud, siis paljudel inimestel on öelda, et ega ma oma elu jooksul pole kordagi arsti poole pöördunud.